Ie, diolch yn fawr iawn, Richard. Dan ni wrth y defaid yn hyn. A dwi wedi ffeindio, wel, partner in crime Dai Jones os o'n i'n galw hwn. Sut da chi, Wil? Da iawn, diolch. Da iawn, diolch. Tria cadw'n sych, de. Mi gathon ni gawod gyda fa hwn, do. Mae'n arswys y glawd. Wel, mae'n dechrau gwella. O, mae'n siŵr o wella. Ydy o'n upsetio'r defaid mae'n dechrau meddwl i gael glaw fel hyn? A, ddim yn gwybod. Di a hen arfer allan y mob tywyd. Dyna lle maen nhw fod, de. Mae hynna'n wir, dyn nhw'n angen tam barela fan ni. Ac os maen nhw'n cael gwyliau, de, yma yn y sioe. Da chi mwynhau hyn? Do, wel, Pryd oedd chi lawr? O, ddod i lawr nos Sadwrn. A da chi yma tan bryd? Wel, tan diwedd y sioe, siŵr. Tan y gloch ola? Ia, dig y tywydd yma, os fi fama ddim. Na, yn hollol, yn hollol. Mewn carafan, da chi'n yr Mewn carafan, ia. Ipyn o hwyl yn siŵr yn yr carafans yma? Wel, yndi, ond oedd hi'n bwrw nhw ar hwn, nithwr. Oedd hi'n iawn, de. Dwi'n mynd i arfer llawer mewn carafan, chwaith. Mae'n gadw hi'n braf nes ymlaen, a fo. O, da iawn, siŵr o'n braf. Pawb mwynhau, rhaid fath yn union yma dwi. Ar beth yn ni'n edrych yn fan hyn, Wan, Wil? Wel, yn y dosbarth yn y cilch yma, y texel, de. A la, defaid da. Wel, mae'n glas cry ofnadwy. Wel, clas cryfan y sioe, swn i ddeud. Ie, wir? Yndi, siŵr o fod. fod. Pyn o waith i'r beirniad, pwy di'r beirniad sgynnu nhw yma heddiw do? Wel, dwi'n siŵr iawn. O, un o'r Alban diodd na. Glwysion nhw'n galw anna fo bora yma. Pyn o waith gynnu fo fan hyn? O, waith mae'n das, bo, ma'na wahaniaeth yn nhw, chi de, sa chi'n sbio nhw'n yn iawn. A swn i'n sbio nhw'n iawn, beth swn i'n weld? Beth ar peth swn i'n ddewis ora, lle? Wel, a chi gael llwdwn ydi, wel, llydnod ydi blwydd i'r rhain, swn i ddeud, a llwdwn ydi tyfu dda, a digon o gorff gyno, de. Digon o hyd gyno. A wrth eiswm y chwarteri ôl. Mae hwnnw'n bwysig iawn heddiw. A wedyn, y llwdwn sy'n cario hun y dda, ac yn edrych y dda, i'r llygad wrth eiswm. Di. A cot lan o, i gadw'r glaw mae ffwrdd. Wel, yn hollol. Ia. A sa ffefring yna chi wrth edrych yn sydyn? Wel, mae'r cynta mae'r siap da ar hwnna. Mae yna dipyn o waniaeth rhwng y cynta a'r ail siwch, does? Oes, mae yna. Mae hyd na dweld hynny. Na fo, dyna di sioe. Ia. Mae yna lwdwn da'n canol cwrs yn i ddeud. Cod da yna, corff da gyno. Dyfn de. A mae yna marc cig. O, fanna, neith lenwi'r blat. Ia. Dyna, da ni sy'n y diwedd yna. Ia. Da chi wedi bod yn cystadlu y blynyddoedd a fi, lle? Wedi bod yn cystadlu blynyddoedd do, llawer iawn fi. Ond, di rhyw lacio bach wan am rhyw reswm. Ie. Nid i garol clwyd trad ag yna yma. Wedi bod yn anodd iawn i algychwyn, mae'n siŵr yn dydi i lot o bobl? Wel, yndi, mae eisiau paratoi yn gynnar yn y flwyddyn threswm a codi'n gynnar. A wedyn, os anewch chi baratoi, diolch ond wast o amser ydy di gwir. Na. I ddod i sioe, de. Mae yna fwy, mae'n debyg o anifeiliaid yn cystadlu leni na sydd wedi bod ers blynyddoedd maith. Dag erioed ambell i ddosbarth? 2,260 neu beth o ddefaid yn y sioe mae leni. Mae'n anhygoel. Mae hynna yn anhygoel. Yndi, tad nhw. Mae'n galonogol iawn hefyd, yn dydi? O, yndi. Ar un i'n ddefaid da, dydy gwir. Da iawn fe, mae bawb yn troi y defaid allan yn andros o dda, yndi. Mae o'n le i arddangos yn dydi, pobl gafod yn falch o beth sydd... Ydy, mae hon yn sioe... Wel, dwi'n siŵr bod hon yn sioe fwyaf sy'n dangos defaid yn Ewrop, swn i ddeud. Ynddi, siŵr o fod. Pobl yn dod o bell i gystadlu yna. Ynddi, tad, ac yn god gael beirniad o belltra, de. Da, dweud y gwir. Mae o'n archwilio'r... Di'n mynd i dynnu hwnna o'r ail dwrs? Wel, eitha mo, swn i'n meddwl eitha hwnna ymlaen. O, mae'n fyny'r beirniad, gyda fo, mae'r dydd i ddiw. O, dyn ni gyd yn beirniad ochr yma i'r ffens, dydan? O, mi taw dweud rhywbeth ochr yma. Yndi, tad. A gobeithio ni ddyn efo angytuno, ni sy'n clywed rhy agos ydyn ni. Ia. A mae gynnu dipyn o das, gaid o fod reit gofalus, cos mae yna beirniad ochr yma'n does. Gwybod y job rhyfad. Oes, o'n hollol oes, o'n i watcha beth o'n i ddeud efo ni. Daid. A chi'n mynd i bod yn sgio fe Dai Jones a ddim yna, chi? Wel, na ddo, eithon ni'n mynd llynad. Da chi dal i fynd? Wel, trio mynd, ond des i'n llynad, na ddo, am rhyw reswm. A wel, ydi meddwl mynd mis Ionawr, ond fel ma ffarmio, de. Rhywbeth yn codi o i. Ond pe ddau mynd, wel... So chi'n digon o lethra ar y ffarm co i sgio nawr? Mae'n fynyr, ne. Ddim yn cael ira. Wel, mae hynny yn un broblem, dydi? Yndi. Mae'n mynd lawr, ne, ond yn mynd i fyny.
Ôl di'r gamp. A chi'n gael rhywun lift bach i fynd â chi no. Ai, tad. Ai, dyna di'r gamp y gwytherin. Ne, mae'n posib sgio yn gwytherin, de. Dwi wedi bod yn mwthu just drwy i waith lawr. Do wir? Do. Just gael mynd mynydd i lawr, ond mynd i fyny'r gamp. Dyna ni gael lift os rhywbeth. Ne, motobeic yma fi'n ysgol. Hynny'n help, Sa hynny'n help, oes. A hynny'n syniad go lew motobeic. Ond, diw ddaeth o modd sgio. Wel, yn do, gatho ni gyd hwyl yn edrych yn eich chi a dau ar y rhaglen, do. Mi ddoth yn do. Argian, do, mae wrth i fod gwneud hwn. O, mi iawn to. Haid ni fynd fo. Haid. Iw, mae'n tynnu hwnna allan. Ydy, hwnna, ddech chi, mae'n rhyw feddwl lawer o'r rhif dain yna, gach? Newid? Ac o'r clwtwn o'n i feddwl, cyfo yn co. A nac o llall yw, yr ei tryma, ynddi. Swn i'n dweud bod yna lot o bobl ochr yma i'r ffens yn gytuno fan ni, bod yr... Ond dyna fo. Pawb yn edrych yn... Yna fres da gyn y llwtnod dau gyntaf gw. Os gewch chi fres, mi gewch chi let yn y llwtwn i gyd. Gewch da. O, ydych chi'n neud i fyny'r beirniad ydi o, de? Yn hollol. Mae di tynnu, mae di bod reit dillaf gwaith, mae di tynnu reit trwm allan fi. Yndi? Alla na'i gyrru nhw lawr mae o? O, na, ddim byd. Na, mae eisiau gweld nhw'n cerdded wa. Mae hynny'n bwysig iawn. Ydy wir? Wel, mae'n fath o sgio, sa drwch chi sefyll o'ch straen, mae'n ddw. Ydy? Dwi'n siŵr sa neb rioed wedi medru cymharu beirniadu defaid efo sgio tan rwan y gwaith. O, na, mae'r rhain, mae'n bwysig iawn bod nhw ar eu traed yn iawn, de. Os... Mae'n ar o tir dydyn drwy'r ar hyd y flwyddyn. O, yndyn. A hwn draed drwg, de. Gwta ma wan. Mae ar ei sodla. Yndi, mae ar ei sodla fi. Mae'n un ddrwg yn iawn? Yndi. Ond cofio, pe mae di bod yn glof ar lle weithiau, mae'n mynd ar ei sodl. Dyna fo. O, mae hein di. Cael dicom. Yna chi, mae nhw... A di tynnu'r ei trymau lawr, diolch, de. Da iawn fo. Yndi. A mae eisiau dal nhw dod oes. Wel, hwnna di'r broblem, de. Byd yn mynd a'n neb arall, de. Wel, iawn, ie. Mae nhw'n debyg iawn i'r gilydd i gyd. Chwarae teg. Ynddi, ie. Ie, mae di mynd am got dda, diolch, de. Got o wlan dda, nhw. Da ni'n cwyno yn fach am y glaw, ond mae well na tywydd wrsos dwytha i'r anifeiliaid. I'r rhy boeth, fyd oedd. Oedd hi'n ddifrio boeth doedd y dydd iau nhw. Anodd oedd. Sa i di bod yn wael iawn iddyn nhw yma bysaf. O, bysa. Dig y gwarthag i mewn yn siedi yna, sa i'n ddifrio boeth. Bysa. Iawn i'r cyfoedd ydw. O, neith y glaw ma ddim gwahaniaeth i'r sioe o gwbl. A ddigon o lefydd dan do ma'n does. O, ysgob mawr oes, mae'n barod amdani. A di byth yn mynd y fod dan draed chwaith na ti? O, na, chdi, na. A'n ei gwahaniaeth mawr. Dwi, tad nhw. Yndi, mae'r cae, mae hwn dal werth chweil dydi. Yndi. Mae'n dal i ryw. A rwan, mae chi'n trwm yma. Chwdw'n trwm, de. Daw, mae hyn ydy'n ddefed da. Mae'n ddosbarth cryd, ych chi'n teimlo, yn gyffredinol. Di iawn, yndi. O, yndi. A mae o'n fryd sydd yn lawer iawn o isio nhw. Da ni'n wisio nhw mynydd o'r hen mocar, y Texel wan, da. Os a waith brydio'r y Texel yma, dyn nhw'n beth anodd i? Wel, dos i'n misio rhaen beth ar rhaen ben ar y sgwyddar i ni ar y Cymreig, ydy. Sgwydda, llydan o'n ein, da chi'n mynd i'r catraffadd at y gwyna. Dyn nhw'n ddrwg o gwbl. Sa'n siarad redag yn un bryd arall i lawr, ond mae'r hein yn noreit, ydy. Ie. Very important competition will take place on Wednesday as well. It's the Young Handler competition, which has proved a very successful competition at the Royal Welsh Show. This year we have 71 entries. O, mae'n dibynnu ar ei dannad o'r ddyn, wel. Da ni'n barnu nhw fama, ond wrach bod na ddannad drwg yn hwn, de. Sa'ch chi'n deud, ydy? Junior and seniors. Na, do'n edrych ar hynny. They are the wrong way round. A'n hollol wahanol beth da chi'n mynd i stydio nhw'n iawn. Da chi wedi bod yn beirniadu chi? Sorry? Da chi wedi bod yn beirniadu chi? Do, dwi wedi bod yn beirniadu. O'n i'n Trefor, Cynarfon, Sadwrn dwytha. Wel, ai o'n boeth o fyno. Nes i farnu 3 neu 4 dosbarth. Da chi'n mwynhau gwneud? O, ddeith o mo. Ie fi. Ddeith o mo. Byddai tad. Da chi'n ofn i rwy'n fel bod nhw wedi cael cam a dod ar y chwal chi? Agos. Dwi wedi barnu fama
y prif yr hyd, i waith, un blwydd, tair blwydd nadol, neu bedair, tair blwydd, ia. Y mynydd e. Do, si fwynhau hwnnw. Dwi'n siŵr. Mae'n bydig a braf, mae'n siŵr i gael gwahoddiad i ferniadu. Ti'n o brain? Teimlo'n anwyddoedd, fi'n cael barnu, dweud tad. O'n i'n barnu'n ffair ia, yr adran mynydd i gyd. Do, yw'n i ti fwynhau o. Faint o'n afridio yna, tair o ddeg o fridio yna. Mae cian a graffu cyn o waith. Oed. O, fe siwth i. Drwy dydd bron. Mae hwnna di mynd yn sioe ddeuddydd rwan. Sioe da. Yw'n tewion y theswm ydyn nhw, de. Ond o'n nhw sioe da ofnadwy. Nes i fwynhau o'n ofnadwy, dweud y gwir. Ac yn teimlo bod i fwn. O di bresio fi'n un, de. Ie, o dyna di beirniad. Bresio chi yn ydych chi mewn ffordd. Na fo. Ac os be oedden ni gyd dynnu allan yn yr cyntaf bob dosbarth, mi ddoth yn gyntaf yn yr bridiau gyd. Do wir. O dyn oedd hynny yn un da. O hynny'n gweithio di. Oedd. Ni di am digwydd na ma goio, ond ni weithio ddo yna. Do. O mae'r boes cotia gwyn yma'n glychu rwan. Yndi, mae pawb yn edrych yn eitha glib yma. Yndi. Ond dyna fo mae'n gynnas, yndi. Dim ots rhyw fymryd o law, neu lles neu dyfan i ddweud mwy mewn glaw chi. Siwr iawn. Siwr iawn, mwsiwm so bo beth yn tyfu. A glaw i'r litis. Sorry? 75 yn y clas nesaf. O, na 7, oes? Oes na wir, 75? Oes, mi. So nhw mae gyd, ond mae 75 yn y clas nesaf. Na chi ddosbarth. Ie, chi. 75. Yn yr ôl hwrdd, ole? Ie. 75. Da iawn. Na fo. Di, fel da ni dweud, mae'r niferoedd i fyny lenni, dydy? Mae'r diam fawr, yndi. Yndi. Da iawn. 71 o'n fyny o'n un. 71 o 1 minw. Wael fi. Lwch, bynnag, na i reid y microffon mae chi'ch dau ag ai am fanad. Dwi'n awyr be wedwn ni wedyn. O, mae hynny gan gwir. Wel, glychu nhw chi wedyn. O, ia, da chi'n iawn. Na pam, dwi'n aros yn un. Dan o'r amber. Gofio, ein i ddechrau canu dy fydyn. Ie, dadw. Reit, di hwn. O, mae o'n dod i'w benderfyniad. Mae o'n tynnu'n allan. Di, mae gynnosio. Gynnosio gosion nhw'n gyd, oes? Debyg iawn. Wel, oes rhain, siwr. Oes, siw braidd. Oes. Yndi sydd yn dipyn o gamp o ddweud y gwir. O, mae'n dod yn law mawr to. Wel, hwrdd o dan o. Mae yna 15 yn y dosbarth yma, siwch, oes? Wel, mae lot yn mynd mas. Ydy mynd, oes? Yr ail... Ia, mae'n diawl. A 75 yn yr un nesaf? I fod. Ar y gen. Wel, dyn ni mewn dros 100. So wir. O, da iawn, de. Wel, ie. Sews yw'r cryfa sy'n ma, ydyn ni? Ia, siwr, ia, Texel di cryfa, ia. Ie? O, ia, yn y sioe. A di mynd yn boblogaidd iawn, dydy, gyn yr amaethwyr, dydy gwir, sy'n prynu. Ia, yn cynhyrchu wain groes, de. Yn dwi tad o. O, mi geith y boes, di gwerthu ambarel ligon o... Hini fydd yn gwneud o'r heddiw yma. Nasiel dda, yr ambarel. Dwi'n tad. O, ni mwys, ein torri ar ôl y gabod fawr. Wel, a, fi'n na hefyd, ond... Hana fwy. Ia, wat y clawn. O, mae hyn law, mae'n dal y barnu'n ôl, dydy. Yndi, ta. Dwi eisiau stiwardio nes ymlaen. Ydych chi? Do, ar yr hanner bryd. Chi rwy'n wrthos gobrystyr, chi? Dwi'n hau, de. A fi mewn yn ysfan. Ydych chi mewn? Efo beth ydych chi? Wel, David yn yr o'n fynyw. Efo'r texel yn fan hyn? O, ia. O, reit da. Sizing up for the competition ydi. Ia, fi. O, da chi'n mynd brwsio yn barod? Na, fi'n gadael yr better half yr un i ddweud. O, ia, ne, mae hynny'n bwysig. Mae eisiau rwy dŵr. Be di'ch enw chi, mae'n drog yna? James Davies. James Davies. Lle ydych chi wrth i'n ffarmio? Yn Gaynor. Reit. Efo'r... Cwmtidi. Hyd gwedig. Ie. A dim beth ydych chi'n ei fan hyn, edrych ar y gystadleuaeth wan i weld... Da beth sy'n y beirniad isio, de. Ie. Siwr, da. O, beth sy'n brwsio lan yn iawn... Ia. Da chi'n meddwl, newch chi'n o leo lenni? Na, blwyddyn gyntaf ni gysadu yn y sioe bod ni'n ôl. Ie, wir. So ni'n disgwyl... Mwynhau di'r peth pwysig. Ymuno mewn a mwynhau a cael y pleser a cwrdd â bobl gwahanol. Wel, o'i fan nhw wedi geni pryd, wan. O, diwedd mis
bach, sy'n ni'n meddwl. O, ie. Ie. Maen nhw'n wyn... Mae rhai y boes ma'n wyna'n gynnar iawn siŵr oes. Wy'n i gweld ni mas eddi nhw e. Cyn dolyg wrach. Oes fi, cyn dolyg. Sy'n ni'n meddwl bod rhaid nhw wedi. Ia. Yn ôl seis nhw. Ia. O, mae wedi gwneud i benderfyniad. Dyna fi, y cynta. O, yndi wir, da co. Da chi'n nabod? Da chi'n nabod rheina? Pwy sydd wedi cael cynta? Fi'n nabod rhai nhw. Fi'n nabod rhai nhw. Mae llwdwn cynta gwn, llwdwn. Yndia? Gorff da gan o'n does. Pwysa Da ôl chi'n da. cytuno efo'r beirniad yma? O, yndi. O'na 3-4 yna, does, yn fydd allan, does. Keith Jameson o'r Alban yw enw. Enw'r beirniad, Keith Jameson. O, dyna di'r beirniad. O, da chi'n dweud bod o'n dod o'r Alban? Do. Da chi'n cytuno hefo fo fel bridwr Texel man? Ew, mae'n meddwl mawr yn Diolch am gyfala. Dim Dim am gyfala, byd. Iawn, mi eisiau mynd yn erbyn y beirniad cyn mynd i mewn, ac oes? Ac yn siŵr. A dyna ni. Y gopra wedi rhoi. Wel, ga i ddiolch yn fawr iawn i'r ddau yn chi am gadw cwmni i mi yn y glaw a Diolch â glychu, de. Arosa i fan hyn. Fel parmwr maes y glaw. Mae isio glaw, oes da chi'n iawn. Da ni falch ai weld o chi. Mae siŵr, os di bwrw'n y gogledd yn iawn, werth o'i. Bwrw'n garedigon yn iawn. Ia, wir. Diolch yn fawr iawn i chi'ch ddau efo'r cwmni. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Da ni, Richard.